AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Patrick il doit être devant. Quoi faire Avec les corners comme ça. Oh vite, ça c'est exagéré, hein, maintenant Maintenant ça va changer. Plus quatrième.